Inkulubaphathiswa eMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uthi urhulumente weliphondo ubila esoma ngelizama ukunqanda ukunwenwa kweNtsholongwane yeCorona. Umnumzana Mabuyane uthi eli lixesha lokusebenzisana hayi elokusetyenziswa kwalentsholongwane yeCorona ukuphumeza amadabi ezopolitiko. Oku ukuthetha njengoko umbutho olutsha we-ANC kwingingqi yaseNelson Mandela Bay uhlabe ikhwelo lokuba ashenxise umphathiswa wezempilo kweliphondo unkosikazi Sindiswa Gomba kwisikhundla sakhe. Ukanti intatheli yethu uyangafunani uye wabanodliwano-ndlebe nenkulubaphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane. Chilo ke ukuba uthi kangoku ngabantu abayi-480 ephondweni abafunyenwe banale ntsholongwane ekubeni kutestwe abantu abangapha kwamawaka ayasixhenxe. Kodwa ke sizothetha naye ngoku yena buqu inkulubaphathiswa ephondo umnumzana Oscar Mabuyane. Tata, masibulise sikwamkele. Ngasichazele ngeemeasures enizibekileyo in place uqinisekisa ukuba ayiqhubeki lo bhubhane enwenwa kwiphondo leMpuma Koloni. Urhulumente wephondo esebenzisana norhulumente kazwelonke sidibanise imikhosi ukuqinisekisa into okokuba senza kangangoko sinako ukunqanda lentlekele nokusasazeka kwale ntsholongwane. Urhulumente kazwelonke simcelile siliphondo uba makazosincedisa sawukubona ukukhula kwamanani. Phofu la manani akhula nothi kuba kusenzeka impazamo, akhula kuba isicwangciso sethu sisebenza siliphondo sokokuba sihambe sikhangela le ntsholongwane apho izifihle khona, ingakumbi kwiindawo esithe sanabantu abachaphazeleka khona. Ndithetha nawe nje sesiqabele kuma-400,000 abantu asele sibaskrinile singurhulumente wephondo. Siqabele kuma-8,000 abantu asele sibathestile, into ebonakalisayo into yokokuba iitim zethu ziyasebenza on the ground. Inkulumbuso iphondo ligxekwa kabukhali ngokuba alibakhuseli abongikazi okanye aliprovide enough izixhobo zozikhusela. Senambe umgama ungakanani uqinisekisa uba bayakhuseleka? Izixhobo ezosebenza zokukhusela abasebenzi zikhona, kodwa ke umkhulu umngeni esinawo ehlabathini elizweni. Enye yezinto ezenziwe nguzwelonke umphathiswa wezempilo kukuthi lonke ilizwe maliqokelelelwe ezi zixhobo phaya ePitoli zisuswe ziziswe apha emaphondweni. Sizithengile zininzi, ngoku ndithetha nawe ziyaziswa apha ephondweni, zikhona phantse zonke izibhedlele zethu zinazo izixhobo. Kokugqibela Inkulubaphathiswa, mhlawumbi njengosihlalo we-ANC sive i-ANC Youth League eBhayi isithi makehle umphathiswa wesebe lezempilo uSindiswa Gomba. NjengoNkulubaphathiswa nangosihlalo wephondo uthini ngaloo nto? Ukuba licandelo labantu abatsha bakagxala balibanzi eli lithetha loo nto liyayazi into yoba kuxoxwa njani. Eyokuqala into yokokuba kubasondele kwe-ANC bazochaza izinto abazibonayo nabaziqapheleyo. Ayilo xesha lokokuba sibe sithetha sikhwazana apha phandle. Ngoku la mandla bawabonakalisayo siwafuna phaya endimeni bencedisa kunqandwa abantu ezitratweni kweziwadini bengahambi kuba sinesicwangciso sicacileyo.